Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tobe pheke nong bagai katal video norong ani thumbnail no khanyo saima gana ang tini tamo topic no tui kok sana nakya. Video chenge sukang ang sana uchungo ang kebono hamya hinya ang kebono kaham hinya ang sudu ani kok norok bai share khanya bagsa video khayu. Norok jotono saima no tirpura bo chongmari no kitungui. Joto botoli no joto borok no janija awi mungni kok no pilakya. O kok pirthini kaisa kok achai faikya mo wngkha borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia. Chini ha Bubagra no hwnka dalar thokai notangki hinui bo bini khuk kengkha. O kok khwnawi baksa borok ba hinlaikhya bodol thansa wngphano bwkha thansa wngmaya khu khoroksa tei kholsa no kok swchalai tongkhu tei baksa bo hwnka borom gwnangjwk mwtui hai tongmung tongkhaile bo bini achukthani kari rwjaknai hinui. Aw ang tini nong no sana uchungo borok wngwi achai phaikhai jotoni thani no thamchi nasilima jolima tongo. Haifano baksa borok rok o thamchi jolima jorao uansukya babiya karwi thamchi kachakwi khuk hamya hinui paio ulokhai mwkhang somlaiui ma tongo. Baksa borok ba nijini life ni hamya decision nawi nijini life no ses khai sibio tei baksa borok tongo jolima jorao uansukya babiyawi samung hamya tangwi last o khai kwpal biriman bo manai tongo. Ulokhai onek somo nijini bul decision no tui afsus tei regret simi khaiui ma tongo. Ang omono joto borok no sana uchungo jesuk thamchi kathuk jesuk joli thuk a thamchi kama jolima jorao uansukya babiyawi kunu samung ta tangdi kunu life ni hamya decision tanadi tamoni hinkhe o thamchi paimani pore chwng a samung tangmani regret simi khaiui ma tongano. Norok ani o channel no chajakhe ba subscribe khaina tapukdi teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.